Quel est ce bruit d'aimant aux plaintes criminelles qui semble trancher net la gorge de la nuit? Ce sont des corbeaux noirs volant à tire d'ailes, pressés d'aller saigner quelques pendus maudits. Ils ont faim, ils ont peur que les morts se réveillent s'ils s'attardent encore dans les exhalaisons des froids rayons de lune à l'heure du sommeil. Ils auraient dû, déjà, atteindre l'horizon. Ils se sont arrêtés pour contempler les charmes de la blonde endormie sur son lit de diamant, scintillante d'amour et de toutes ses larmes, rêvant de becqueter son corps au firmament. Pauvre fou, il vous faut dès lors aller plus vite, rattraper sans tarder les milliers de printemps brûlés et admirer la reine sélénite, et, comme un seul oiseau, quitter la nuit des temps. Ils filent tellement qu'au baiser de leur serre, les sommets enneigés saignent dans l'air du soir, et le vaste océan se déchire en rivière. Nul ne saurait freiner leur désir de pouvoir. Une voix, cependant, au timbre mécanique, semblable à ces hoquets vomis par les pantins, s'élève tout à coup en râle symphonique, macabre, menaçant, sinistrement humain. Qui ose s'adresser avec autant d'audace aux guerriers ténébreux envoyés par Satan? Dans un champ de maïs, sur un tapis de glace, squelettique et hideux en ses longs vêtements, un vieil épouvantail fait frémir la nature. Son œil unique offert au gouffre triomphant se moque avidement des profondes blessures du monde anéanti et de tous ses enfants. Il semble tout savoir des sombres origines, alors qu'il n'a jamais, sous ce triste chapeau, vu par-delà la terre où poussent ses racines, ni goûté d'autres feux que ceux de son poteau. Ses griffes acérées, insolentes brindilles, d'extase égratignant le calvaire de bois, s'adressent aux corbeaux que les vents éparpillent. On entend résonner « Amis, venez à moi ». Les soldats de la mort, répondant au murmure, dessinent sur les cieux de grands cercles d'éther et, comme possédés par d'autres créatures avides de repos, descendent vers l'enfer. D'immenses anneaux noirs tournent dans l'ombre astrale, effleurant tendrement les courbes de la nuit, puis se posent glacés au milieu des rafales, dans le champ où la neige a dévoré les bruits. La lune, emmitouflée dans ses voiles de brume, s'assombrit peu à peu quand l'étrange gardien déverse des torrents de peine et d'amertume en son cœur dévoué aux abîmes du bien. Depuis le premier cri, le jour de sa naissance, il se tord de douleur et rêve d'en finir. Enfin, l'heure a sonné pour ce Dieu des souffrances qui s'offre sans regret au bec fou de désir. Les corbins indécis, pour commencer, picorent, arrachent çà et là quelques morceaux de foin, puis font de petits trous et encore, creusent des galeries qui les mènent plus loin. Une pluie de chiffons, de bois, d'herbe et de paille s'abat brutalement sur les champs décimés, et en haut de la croix, arrachée aux entrailles, saigne le cœur livré aux monstres affamés. Il ne demeurera de ce précieux diadème qu'une flaque d'espoir sur le monde apeuré. Et lorsque le printemps avide de poèmes chantera son retour, nous le verrons pleurer. Son essence immortelle, étreignant chaque tige, abreuvera les fleurs de sa divinité. Rouge vive d'amour, savourant ce vertige, elle peindra la vie et pour l'éternité.